ndifuna bwana muimvetse kuti tizambire kugwira ntchito pamenepo. Mafuta asowa mdziko muno. Chakudya chavuta mdziko muno. Fertilizer wasowa mdziko muno. Forex yasowa mdziko muno. Bwana nkhani yake ndikuba. Akuba pena paliponse. Ndimafuna bwana ndipange challenge pano. Tili live pano bwana. Amalawi Congress Party kuzera kwa SPC akulandira $35 per ton ya mafuta amene timagula mdziko muno. Tikapanga translate bwana, we use 800,000 tons ya mafuta pachaka. Mukapanga translate times $35, bwana Chakwera akudya $2.3 million ya Katangale. Bwana ngati akunama andisuse lero lomwe. Ndrama DPP waye atipasa ndalama kuti tigule chokudya tiyapase Amalawi aje akuzunzika akudya mango ya Malawi awa bwana. DPP waye koma angoona ndrama ija yafika bwana. Mbusa wathu Chakwera wapanga trip yakunapita ku Dubai iso ni mbumba yake akadye $dollars athu bwana. Bwana anthu awa akuona kuchedwa. September chaka chamawa akuona kuchedwa. Akufuna bwana mubwerere pa mpando. Mukonze zinthu zafika povuta bwana. Anthu awalima chimanga cha makolo sathira fertilizer. Bwana kodi machaka chamawa njala ikhale yotani. Mango ngati sabwera bwana anthu adya chanya. Ndimafuna ndiauze Achakwera. Achakwera malo mopita ku Dubai tapita ni kuchali chimukalape abusa. DPP waye pepani abusa takalapani zimene mwapanga Malawi zakafolo ineza ubusa pa inu nachosera kale. DPP waye tikufuna munthu woziziwa kuzipanga kwake, wakuti anazipangapo ndipo zinatheka. Joyce Banda atatibera anakonza chuma mtundo wake nduwoli hapo. DPP waye lero tauza bwana kuti imiranisoni muchiumbole mukapolo mene mbusa iwatika. DPP waye bwana chaka chamawa kazakhale koyamba anthu okuba onse kulandidwa katundu asabweze ndalama zonse zimene akutiberazi. DPP waye ndi achenjeze mavoti simubera mwachepa kwambiri. DPP waye mwachepa Richard Chimwendo wachepa. Mavoti sukwanisa kubera. Tikukuonani takumakani. Panganizi bwana Malawi yakamoto. DPP waye msonkhano siwanga koma ndikufunira ni nonse zabwino akabwera Chakwera mzungu musiyazi endamo. Don't waste time. DPP waye chala mwamba uko. Chala chapita mwamba uko. Apita waye amene akuti Chakwera achoke nkondo mwamba. Chakwera achoke. Chakwera bwana DPP waye mpulumusi walonjezedwa uja. Mpulumusi amene akufuna kupulumusa Amalawi ndi Profesa Arthur Peter Mutharika amene achose ana a Israeli ku Igupto kupita nawo ku Kenani. Bwana zikomo kwambiri ndapasa Vice President ya chigawo chino ona malekezeka amadamveka kuti akulandireni pamalo pano. Zikomo kwambiri bwana. Mchalo waye ndifuna adwa adada zote afika kunchalo eti
Katundu. Differential Butaba 16 September. The 17th September in a Nukubira Kumanako. Oh yeah. Family. Os razões opusas mesmo. São os silveiros únicos por ambos. E não faz mesmo. Não faz o que fez. Ele morre. Como? Quando é que diga? Ele morre. Não é que temos a votar. Nós vamos ter uma manzere. Moça puxa na 2019 já. Manzero, Muzago de Manzero Kwambi, did you know?